Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala tariqatal wusul fi ma'rifatir rasul sallallahu alaihi wasallam manhajil qawim liman salaka sabila mustaqim al-muntaha binaini ridha rabbil alamin wa qurratan li'aini sayyidil mursalin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-mu'inu fi ta'atil khalqi ajma'in wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh imamul muhtadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-mab'uuth rahmatan lil alamin wa qudwatan lis salikin wa uswatan lil muslimin wa da'watan ilal khairi lil musyrikin hatta nala ma'rifata rabbil arsy wa rabbil aradin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa qala habibuna sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama yang tidak bisa ulun sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa takdim dan hormat ulun lawan sampian-sampian. Al-mukarramun wal muhtaramun, guru-guru agama, tuku-tuku masyarakat, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan kudrat dan iradatnya serta pertolongannya dan masih diberikannya umur serta kesehatan sehingga kita bisa berkumpul bersama-sama pada malam hari ini dengan niat yang sama, tujuan yang sama, yaitu memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau bersabda, man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa membesarkan, mengagungkan, memeriahkan kelahiranku, niscaya adalah aku memberikan syafaat terhadap orang tersebut di hari kiamat. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita curahkan selalu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Terima kasih kepada panitia yang telah mempercayai diri pribadi ulun untuk menyampaikan tentang peristiwa kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ulun minta halal, minta ridha kepada pian berataan, karena jika seandainya nanti kata-kata ulun yang kurang pantas ataupun menyinggung perasaan sampian, maka agar sudi kiranya pian memaafkannya lebih dahulu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada malam Senin 12 Rabiul Awal menjelang subuh.
bertepatan dengan tanggal 30 Agustus tahun 570 Masehi, yang mana waktu itu dinamakan tahun gajah. Jadi kalau sekarang 2022, jadi kalau dihitung sekitar kurang lebih 1452 tahun yang telah lewat kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau dilahirkan dalam keadaan yatim. Karena apa? Karena baru 2 bulan di dalam perut ibunya yang bernama Aminah binti Wahab, ayahanda tercinta telah wafat. Baru 2 bulan di dalam perut ibu, ayahanda tercinta telah meninggalkan, telah wafat. Para malaikat sedih dan meratap mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar para malaikat, ilahana wa sayyidana baqiya nabiyuka yatiman. Wahai Tuhan kami, tinggallah nabimu dalam keadaan yatim. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqala Allah Ta'ala, ana lau hafidhun wa nasir. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku yang menjaga dan yang memeliharanya, yang menolonginya. Kalau Allah yang menjaga dan menolonginya, semuanya beres. Kalau Hamsid yang menjaga, si Hamsid bisa guring. Ya Allah. Kalau Allah yang menjaga, yang memelihara, selamat. Makanya kita jangan lepas minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan minta ke dukun. Minta kita kepada Allah, yaitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkaulah kami menyembah dan akan engkaulah kami meminta pertolongan. Jadi kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau lahir dalam keadaan yatim itu sangat banyak hikmahnya. Di antaranya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ujar beliau, irhamul yatama wa akrimul ghuraba. Wa inni kuntu fis sigari yatiman wa fil kibari gariban. Sayangilah kalian para anak yatim dan muliakanlah orang-orang asing. Karena ujar Nabi, bahwasanya aku di waktu kecil lahir dalam keadaan yatim dan setelah dewasa aku jadi orang asing. Maksudnya asing, beliau hijrah dari kota Mekah ke Madinah, kadada keluarga, kadada harta benda, kadada isi rumah di Madinah, jadi orang asing. Nah itu maksudnya. Nah jadi beliau lahir dalam keadaan yatim, dewasa jadi orang asing. Diperkuat lagi dengan sabda beliau, ujar beliau, ana wakafilul yatimi kahataini fil jannah. Aku, ujar Nabi, dan orang yang memelihara anak yatim seperti 2 telunjuk ini di dalam surga. Telunjuk jari dan jari tengah, artinya sangat dekat. Orang yang memelihara anak yatim, makanya jangan dikucilkan, jangan dihina, jangan disia-siakan anak yatim. Orang yang memelihara anak yatim sangat dekat dengan Nabi di dalam surga. Mudah-mudahan kita sayang dengan anak yatim. Apalagi anak yatimnya mamanya masih bahinoah. Nah, 1 kerja 2 gawe. Ya kalau anaknya disayangi, mamanya dikawini. Nah, yaitu ngarannya sambil menyelam sambil bakame. Nah, anaknya disayangi, mamanya dikawini. Nah, jadi lawan Nabi pula di dalam surga dekat. Nah mudah-mudahan kita sayang dengan anak-anak yatim, jangan
Jangan kita menghina. Bahkan kalau kita suka memberi anak yatim, baik itu pakaian maupun apa itu makanan, minuman, atau memberi duit, insya Allah kita rezeki kita mengalir tambah-tambah terus. Apalagi di hari 10 Muharram. Nah, jadi beliau lahir di tahun gajah. Karena jadi sampai dinamakan tahun gajah karena sebelum lahir baginda Rasulullah SAW 50 hari terjadi penyerangan kota Mekah untuk menghancurkan Ka'batul Musyarrafah yang dipimpin oleh Raja Abraha, Raja Yaman, dan bala tentaranya dengan mengendarai kendaraan gajah. Karena Raja Abraha ini membuat sebuah gereja besar di kota San'a. Tujuan dia untuk memalingkan orang-orang berhaji jangan ke Baitullah lagi, ke gereja tujuannya. Syarif dari Bani Kinanah, yaitu Nufail bin Hubaib, kada terima ujar Nufail, malah lain aja raja, orang sabaharinya bahagia ke Baitullah, seorang menyuruh bahagia ke gereja. Syarif Nufail, diam-diam Nufail mengumpulkan bangkai-bangkai, kotoran-kotoran yang sangat busuk. Akhirnya dipenuhinya gereja tadi dengan bangkai dan kotoran. Hibak gereja kawan bangkai. Jadi Raja Abraha bersumpah, aku balas dendam, ujar raja, lalu menyerang kota Makkah dengan bala tentaranya dengan mengendarai gajah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memelihara tempat yang suci, tempat yang mulia, dikirimnya dengan sekelompok burung kecil untuk menghadang pasukan gajah, yang mana Allah Subhanahu wa taala abadikan di dalam Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfim ma'kul. Dikirim Allah sekelompok burung kecil untuk menghadang pasukan gajah. Kalau sekarang kan pesawat dengan bomnya. Nah, di zaman dahulu burung kecil dikirim Allah dengan membawa batu sijil, batu kecil dari neraka. Semua batu bertulisan nama-nama orang yang dijatuhi. Semuanya sesuai nama, karena masing-masing kada nama lisitnya, kada nang tapa huruf semestinya takaudin takamail, kada sesuai namanya masing-masing. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Pasukan gajah dapat dikalahkan dengan sekelompok burung kecil. Hancur lebur pasukan gajah tadi, sehingga sia-sia dia menyerang kota Makkah. Kacau belau. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Burung kecil membawa batu kecil. Tagana batu atau tagana burung sampian. Burung sampian itu membawa batu dua, gana-gana. Ini burungnya kecil, batunya kecil lagi. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, sehingga hancur pasukan gajah tadi. Luar biasa. Jadi beliau dilahirkan dalam keadaan yatim. Sewaktu lahir baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, alam semesta terang benderang dengan pancaran cahaya dari baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga
saking tarangnya alam semesta, ibunda beliau bisa melihat istana di Suriah dan istana di Romawi di Italia Vatikan. Dari kota Mekah nampak kelihatan saking terangnya, padahal jauh jaraknya antara Mekah dengan Suriah, antara Mekah dengan Romawi, Vatikan, Italia. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, terang benderang. Jangankan baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu lahir anak kurus kumpul atau Muhammad Amin, rumah beliau diliputi nur tarang. Ini ulun langsung bepandir lawan sidin waktu ulun beilang kada dalam pengajian kadang orang banyak, kada waktu ulun berhadapan lawan sidin mengisahkan. Waktu itu kebetulan ulun disuruh ibu, witan angkat ulun nih, Ibu Fatimah, istri Habib Abdullah Al-Aidarus, ma antar roti Maryam. Kan buan habaib, buan orang-orang Arab katuju makan roti Maryam, iwaknya kambing. Kuah apa kuah? Nah, kambing iwaknya. Nah, waktu ulun matar tuh sudah mulai sakit-sakitan parut sudah. Nah, jadi waktu itu ulun matar roti Maryam, guru membalas dengan balasan orang wali lah, dari mana kasih ambilnya itu si membalas dengan iwak talang, saling kenalan pak. Membalas ulun matar iwak apa roti Maryam itu dibalas dengan iwak talang, kenal orang wali sudah ada tamu. Nah, jadi sidin mengisahkan ulun waktu lahir Muhammad Amin tuh rumah itu diliputi nur terang, apalagi Rasulullah. Aras bergembira berguncang dengan lahirnya baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Burung-burung berkicau, binatang-binatang semuanya bergembira dengan kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Para malaikat semua yang di bumi, yang di atas langit bergemuruh dengan mengumandangkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebagai kegembiraan lahir baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Makanya kita hendak masyarakat baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu sebagai ungkapan kegembiraan. Dan baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau lahir dalam keadaan sudah bersunat, sudah berjalak mata, rambut sudah berminyak, dan beliau lahir dalam keadaan sujud syukur. Kalau kita dalam keadaan menangis, beliau dalam keadaan sujud syukur membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Luar biasa manusia, tapi tidak seperti manusia biasa. Dinamakan manusia karena beliau makan, bisa makan kayak kita juga, guring bisa guring kayak kita juga, tapi sidin tidak sama dengan manusia biasa. Karena guringnya sidin mata aja yang guring, hati sidin kada guring. Sidin tetap tahu walau bagaimanapun. Kalau kita dasar guring lalu. Kemudian beliau di muka dan di belakang sama tahu melihat. Kemudian jauh para sama melihat mendengar. Kemudian di siang hari, di malam hari, di waktu gelap sama sidin melihat mendengar semuanya. Jangan kalau kita jangankan yang di belakang, yang di muka aja bisa salah. Ya kalau ada melihat, bukti kada melihat mintuha yaitu di pagot. Sekalinya tiwas balik ya, tiwas balik datang di mana? Tapinya sama, timbul pagut lagi. Di muka tuh, apalagi di belakang. Kemudian baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu kalaunya para sahabat tamuan kemudian bersalaman 3 hari 3 malam
tangan ini masih kada hilang bau harum, bau surga Firdaus, kada hilang. Luar biasa harumnya beliau. 3 hari 3 malam masih kada hilang lagi di tangan. Kalau kita dinapa? Bau ketiak bener ya lah. Kalau Sidin tadi harumnya luar biasa. Waktu lahir terang benderang. Kalau kita waktu lahir bisa pajah lampu ya lah. Luar biasa. Kemudian saking tarangnya beliau itu, kan di dalam kasidah Maya ada loh, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah yang diaminya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada memerlukan lampu lagi karena terang benderang. Pernah suatu malam Siti Aisyah sedang menjahit pakaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu sahur. Kemudian pajah lampu, lalu jarumnya tak kipai, kada melihat lagi. Datang Rasulullah naik ke rumah, terang benderang di dalam rumah, sehingga jarum yang tak kipai tadi dapat. Saking tarangnya rumah, kan siapa genanya jarum harus gelap. Nah, agak jarum pian gelap. Nah, halusnya jarum gitu kelihatan karena terangnya dengan cahayanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Sayyidah Aisyah, alangkah terangnya wajah sampian wahai Rasulullah. Kemudian ujar Rasulullah, wail summal wail, celaka, kemudian celaka, liman yarani, bagi orang yang tidak melihat aku, ujar Nabi. Nabi terang benderang dilihat dari kejauhan kelihatan. Jadi ujar Nabi, celaka, kemudian celaka bagi orang yang tidak bisa melihat aku. Lalu ujar Siti Aisyah, siapa wahai Rasulullah kada kau malik nang kada malikan sampian? Ujar Rasulullah, al-bakhil, orang bakhil. Jadi orang bakhil itu kada kau melihat Rasulullah. Nah, jangan hendak apik lah hidup. Sedangkan di pintu surga bertulisan anti haramun alal bakhil, ikan surga haram dimasuki orang apik. Jadi ujar Rasulullah, orang yang tidak melihat aku ialah orang bakhil. Orang bakhil itu bagaimana? Ujar Siti Aisyah, ujar Rasulullah, orang yang mendengar namaku disebut di sampingnya lalu dia tidak berselawat, itu orang bakhil, ujar Rasulullah. Nah, kada melihat orang yang kada katuju berselawat on Rasulullah. Makanya di dalam satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diundang seorang laki-laki. Waktu itu Rasulullah sedang berada di dalam masjid, lalu diundang, disaru, ya ke bahasa kitanya sidin disaru. Kemudian hakun sidin disaru mendatangi ke rumah nang mau undang nih. Kemudian nang mau undang nih mengiringi di belakang sambil menghitungi langkahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa langkah Rasulullah mulai di dalam masjid sampai ke rumahnya yang mengundang. Dihitunginya sampai 100 langkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saking senangnya, bahagianya si pengundang ini, Rasulullah naik ke rumahnya, lalu dia merdekakan 100 budak sesuai hitungannya, malah menghitungi langkahnya Rasulullah. Saking gembiranya Rasulullah datang ke rumahnya, lalu saking gembiranya, bahagianya Rasulullah melangkah dengan 100 langkah, dia merdekakan 100 orang budak. Jadi ujar para sahabat, untungnya mana didatangi Rasulullah rumahnya, hakun Rasulullah diundang, kemudian memerdekakan budak pulang 100 ikon. Luar biasa untungnya mendapat kebaikan.
Lalu ujar Rasulullah mendengar ucapan sahabat, ujar Rasulullah, lebih afdal membaca salawat terhadap aku daripada memerdekakan budak tadi. Nah, jadi untung benar orang-orang yang bersalawat lawan Rasulullah, artinya kada termasuk orang bakhil, jadi ahli surga. Mudah-mudahan kita semua jadi ahli surga. Nama kada pun Anda angkat tangan. Nah, jadi luar biasa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, lalu tujuan kita memperingati kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya kita mencontoh, mensuri teladan perbuatan, perkataan, tingkah laku beliau. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah wahai kekasihku Nabi Muhammad, jika kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku, ujar Nabi. Nah, kalau kita mengikuti Nabi, yuhibbukumullah, Allah menyayangi. Jangankan Allah menyayangi, kita disayangi bini aja kayak rasanya. Ya kalau dipemasakakannya, kemudian dikautakannya nasi, baju dipaculakannya, makan dihadapinya, dikipasiakannya, apa? Kayak apa rasanya? Bahagianya ya kalau amuninya kada sayang, suruhnya memasak seorang, ya kalau betetapas seorang, cuci sendiri jadi cacahan dikai lagi, makan sendiri, cuci sendiri, tidur pun sendiri. Amun kada sayang, amunnya disayanginya, apa bahagianya luar biasa. Jika bini itu disayangi lagi, kalau sarana betagih ditukarakan ya kalau nang kuning di tangannya kalau jaka baju tukarakannya masa ya kalau atau kain sisa. Nah melarang itu harganya sambatan aja sisa pada 3 jutaan. Kemudian lagi napa tasnya, tas butun ya kalau lah, nah, jangan salah dengar huruf N lah pentingnya. Tas butun, tas bermilik larang jual itu lah. Amunnya disayangi bini kan sadar betagih untuk warakannya. Amunnya kada disayanginya apa? Asal kayak apa yuk? Pian toh kada disayangi bini, habis mau unjun kada boleh naik ke rumah dimamainya kayak apa? Asal kayak apa? Sedihnya ya kalau. Nah, kada hendak mendarahkan bini memamai, turun bersepeda, berjalan putar 2 pal. Naik ke rumah tatap lagi disambungnya mamainya. Kan kada nyaman-nyaman di mamai bini, kada sayangi bini, apalagi Allah Subhanahu Wa Taala namanya yanginya. Nah, jadi kalau orang mengikuti Nabi, disayangi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nabinya bersabda, jar Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa menghidupkan sunnahku berarti dia mencintai aku, dan barang siapa mencintai aku besertaku, jar Nabi, di dalam surga. Mudah-mudahan kita di dalam surga berata. Sunnah-sunnah Nabi itu banyak, namun kita bicarakan semuanya 10 hari 10 malam kan tentu. Tapi ini kita setumat saja. Jadi bagian nasi siap udah bekawat itu setumat saja dah. Ini lapar udah nih, mail nih pindah udah sudah. Bulan mulut ini kasih toko kemari ya Allah. Ulan gak tagana di rumah. Semalam habis datang di masjid ceramah dia mayong, bulik ke rumah sembahyang asar. Sampai sembahyang asar berangkat pulang ke Martapura, haul Habib Abdullah Aidarus malam tadi, bulik ke rumah malam tadi jam 3 lewat, jam 4 guring setumat saja. Kemudian siang tadi hendak mengundang pulang orang mendahuluan, mohon maaf ulun sudah terjanji malam ini kalau pindah kauyuhan habis malam ini sudah janji lawas kan datangnya, minta maaf aja ulun nak guring siang ini dulu. Guring ya. Nah, malam ini di sini isuk kayaknya pulang, ada pulang, kayaknya malam isuk ada pulang, kan hari Seninnya ada pulang jalan terus. Nah, bisa tergantung nampak panci mainlah.
Nah, sunnah-sunnah Nabi itu sangat banyak. Di antaranya yaitu hendak muring. Kenapa? Kalau menuruti Nabi baca bismillah. Kemudian bismikallahumma ahya wa amut. Kemudian setelah itu bangun guring. Kenapa pula menuruti Rasulullah? Alhamdulillah apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah, itu sunnah-sunnah Nabi. Jadi kalau kita mengikuti Nabi, Tuhan saya lawan Nabi pulang di dalam surga. Mudah-mudahan kita. Jadi dalam kehidupan kita sehari-hari turuti Nabi, Tuhan sayang, Nabi pulang sayang, lawan Nabi di dalam surga. Tuh seperti hendak makan baca bismillah, sudah tuntung makan alhamdulillah. Itu Pak menuruti Nabi. Kada terasa menuruti Nabi, akhirnya disayangi Allah Subhanahu wa taala, lawan Nabi pulang dalam surga. Lihat ya orang-orang alim mati sidin berkaramat-karamat karena disayangi Tuhan dan Nabi pulang sayang, jadi batik berkaramat. Gawian sidin menuruti Nabi terus. Nah, lain juga orang biasa nggak ada menuruti Nabi, misalnya orang biasa bahasa parak ini langsung aja. Nah lain kalau orang ada ilmunya bebacaan ya, kalau nah ya anaknya bungas kenapa jin kata kau mengganggu, menang langsung aja nang kerasukan darus, rasanya kada nyaman karena sudah dipadahkan Tuhan dalam Al-Quran, wasyarikum fil amwali wal aulad. Nya umpatan, makan umpat, mamam umpat. Nya makan lain, mamam lain. Nah, aman babacanya kena kawa. Makanya orang bila makan bukan ada baca bismillah, ada merasa kenyang. Bila orang tuh mamam, ada membaca, bacanya kenapa? Ada merasa lega. Jadi lain. Jadi kalau kita mengikuti Rasulullah, Allah sayang dan lawan Rasulullah pulang di dalam surga. Nah, dan Rasulullah SAW itu diberikan Allah mukjizat. Semua yang diberikan Allah kepada semua nabi ada lawan nabi kita. Bahkan sangat banyaknya mukjizat nabi itu kadang-kadang dihitung. Saking banyaknya nang masyhurnya diketahui 400 mukjizat nabi itu. Lain nang kada kita ketahui. Nah, di antaranya mukjizatnya beliau bisa menghidupkan orang mati. Kan kebanyakan dikisahkan Nabi Isa menghidupkan orang mati. Kalau mukjizatnya Nabi kita pun bisa menghidupkan orang mati. Nah, karena saking sayangnya memuliakannya beliau dengan orang tua, lalu ayahanda, ibunda, pamanda dihidupkan sidin. Dan semuanya beriman kepada sidin. Nah, saking sayangnya sidin lawan mama, saking sayangnya sidin lawan abah, karena beliau baru 2 bulan di dalam perut ibu, ayah meninggal. Setelah lahir 4 tahun ibu meninggal. Saking sayangnya sidin terhadap orang tua, sidin hidupakan dan orang tua sidin beriman lawan sidin. Jadi ahli surga kuitan sidin. Kalau nang bubuhan bubuhan wahabi madhakan kuitan nabi dalam neraka. Bubuhan nang jambut panjang utaknya handap. Mbak di tipi-tipi tuh. Madahkan kuitan nabi dalam neraka terlalu benar. Seorang menjadi ahli neraka kayak gitu. Tuh mukjizatnya nabi bisa menghidupkan orang mati. Ada Nabi Isa, ceritanya Nabi Isa sedang jalan-jalan, kemudian melewati seorang perempuan sedang menangis. Ujar Nabi Isa, kenapa pian jadi menangis? Ujar perempuan tadi, aku menangis karena menangisi anakku nang kusayangi meninggalkan aku berdahulu, sudah meninggal. Padahal harapan aku ingin nang melihara aku, menggaduh aku. Kali ini meninggal berdahulu. Nah, jadi ujar seorang perempuan tadi, jakanya ada Nabi Isa, minta hidupkan aja kok. Ujar Nabi Isa, iya ini ulun. Nabi Isa, itu kau ujar yang perempuan tadi, hidupkan anak ulun. Jadi ujar Nabi Isa, tunjukkan mana kuburnya. Ayo bawa ke kubur. Kaduh situ.
tunjuk mana kuburnya. Ujar nang mama ini nah, ujar Nabi Isa pas saja kalau kan tetap huruf alo. Ingat kan pen sekali lagi pas saja lah ini nah. Kayaknya mau dihidupkan ke berita huruf. Ujar nang mama pas nih kubur anak ulun nah pas. Nah lah setelah itu ujar Nabi Isa kum biidznillah, bangun dengan izin Allah. Kemudian bangun, ternyata setelah bangun sapui tanah di kepala, nang bangun di kubur ini sekalinya hirang negro latat. Ujar nang mama lain anakku, ini lain anakku bungas putih. Ujar Nabi Isa pian juga nang memadakan ini kuburannya ada salah ulun, sudah ulun ulangi pas saja kalau. Ujar nang mama pas nah maka pian mengaku lain. Kenapa? Ujar nang mama anakku bungas putih ini negro latak lain. Ujar Nabi Isa kain aja pian takuni seorang langsung ikam siapa? Ujar nang keluar dari kubur teh ulun anak pian maai. Kenapa ikam jadi hilang kain ini? Maka ikam putih bungas hanya berapa malam dan kubur maka latak anu maai. Ulun disiksa dengan sebab waktu ulun mengangkutakan kayu orang pakai gerobak, lalu ulun makan, setelah makan kesusulitan ulun ambil kayu tadi sekadar hagai ulah susulit gigi kada ingat bepadah lawan ampunnya. Dengan sebab itu ulun disiksa maai jadi hirang hanya sehalus susulit gigi apalagi menang sumangga orang sapulauan diangkut kira-kira kada hirang lagi jadi habu kalau lah kada dapat anak seorang maka berjukung anu mae padahal kan ulun minta halal minta rida lawan ampunnya, lalu nang mama mendatangi nang ampun kayu tadi minta halal minta rida anakku dahulu nang waktu belum meninggal mengambil sesulit gigi hagai mano anu kayu ikam hadingin bepadah jadi minta halal jalan ampunnya halalakan benar setelah dihalalkan bersih kayak semula. Untung ada Nabi Isa jangan ada Nabi Isa selajur latat. Kemudian seabuting lagi nah diantara sifatnya Nabi sabar. Nah kita bicarakan jadi sadang aja dituangi banyu nasi siapakan sudah ini sudah mengopannya lapar sudah. Nah kemudian diantara sifat baginda Rasulullah SAW sabar. Diriwayatkan dalam suatu riwayat anak beliau Siti Fatimah sedang mengadu datang ke rumah baginda. Wahai ayahanda tercinta, wahai Rasulullah, ulun sudah 1 hari 1 malam kadang dimakan. Kemudian ujar Rasulullah ikam sehari samalaman kadang dimakan. Abah sudah 3 hari 3 malam kadang dimakan. Sampai ini parut abah beganjal batu. Dan saking laparnya. Padahal gunung-gunung macam-macam menawarkan diri menjadi emas supaya sidin sugih kada sampai kelaparan gitu, tapi beliau kada pun karena melajari lawan umat supaya jadi orang sabar. Karena orang sabar itu ujar Kari tadi membaca orang sabar disayangi Tuhan. Innallaha yuhibbus sabirin di dalam nang dibaca Kari tadi. Jadi disayangi Tuhan orang sabar. Nah, orang sabar jadi ahli surga. Nah, jadi sampai 3 hari 3 malam kadang dimakan. Nah, dalam keadaan 3 hari 3 malam kadang dimakan sidin, yaitu 4 gotong royong maulah sungai parit dengan gagasan Salman Al-Farisi strategi perang itu perang Khandaq. Lalu Sayyidina Jabir melihat Rasulullah kelaparan bangsal batu parut sidin sudah 3 hari 3 makan kadang dimakan, lalu minta izin. Ujar Sayyidina Jabir, wahai Rasulullah, ulun minta izin hendak naik ke rumah, menyuruh bini di rumah kalau ada yang dipemasak, silahkan jar Nabi. Bulik Sayyidina Jabir ke rumah umahnya, adakah yang dipemasak tuh? Rasulullah kasihan sidin kada 3 hari 3 malam sudah kada makan. Lalu diperiksa, ada yang bini.
salitar sajuntang gandum pemasak dimasaki. Kemudian iwaknya napa? Ujar nang bini kadang kita bisa iwak cuma anak kambing kesayangan anak kita aja ada seekor sembelih jadi Jabir akhirnya disembelih. Kemudian dimasaki, kemudian setelah masak lapor dengan Rasulullah, wahai Rasulullah, bagi aja sini Jabir pian naik amun benyaring orangnya ribuan sepasukan ada cukup setuntang gandumnya iwaknya anak kambing aja jadi begamat Rasulullah pian naik nah sadang kasihan pian lapar tuh bini ulun memasak sudah masak sekalinya ujar Rasulullah naikkan berataan ini Sayyidina Jabir menjamu kita Pak Sayyidina Jabir ini ganteng kenapa nih pemasak salitar orangnya ribuan tapi Rasulullah namanya ruakan aduh ane diam ujar Rasulullah iya aku nang tukang kawat karena Rasulullah bisa membanyakkan makanan yang sedikit jadi banyak mukjizatnya sidir. Kemudian seapa rumah Sayyidina Jabir luasnya akhirnya bergantian makan umpamanya sekadar 25 orang muatnya tunggal 25 orang akhirnya pasukan yang ribuan tadi makan berataan lihat di dalam panci tetap kadauna mukjizatnya Nabi bisa membanyakkan makanan yang sedikit akhirnya kenyang berataan sepasukan kemudian tinggal Sayyidina Jabir tinggal bini Sayyidina Jabir Rasulullah lawan anak Sayyidina Jabir ujar Rasulullah makanan kita baik-baik aku hendak makan baik-baik anak ikam lapor Sayyidina Jabir lawan bini di dapur anu umanya Rasulullah sidin kada pun makan kada baik-baik lawan anak kita ujar nang bini anak kita guring dalam kamar pada kanan Rasulullah keluar pulang Sayyidina Jabir laporan Rasulullah wahai Rasulullah anak ulun ujar bini ulun guring dalam kamar kada ujar Rasulullah aku kada makan kada bimbay datang pulang ke dalam Sayyidina Jabir laporan bini itu Rasulullah kada makan kada bimbay anak kita nah ujar nang bini menangka ini ulun paksa kepada lawan sampian yang sebenarnya anak kita nang ulun padahakan guring tadi guring sabujuran kenapa abahnya anak kita nang ulun padahakan guring mati keduanya kenapa ujar Sayyidina Jabir kada Sayyidina Jabir bemamai kada cuma nampiling ka bininya sabar jadi mendengar aja sebabnya napa ujar Sayyidina Jabir abahnya sewaktu kita menyembelih kambing tadi anak kita nang ading melihat jadi waktu datang nang kakak mencari ke kambingnya mana kambing kita ujar nang ading kambing kita disembelih abah wan mama nah lalu ujar nang kakak menakuni ading kayak apa cara menyembelih abah wan mama tadi kambing kita lalu nang ading menyumpetakan lading lalu berabah inya nang biar nang ading kayak ini kayak napen putih lading kayaknya bila ulun berabah gantaku bulu ulun kayak itu caranya nya kada bakal lagi berabah nang ading gantal nang kakak lalu mencurat-curat darah meninggal melihat ading meninggal ketakutan lari pas lari tak masuk dalam kawah kambing nama nasi tadi mati juga jadi keduanya mati akhirnya tukup piye buat dalam kamar saking sabarnya juga nang bini jangan ada sabar kan masak lagi tuh kayak itu kah kisahnya padahal kan yang Rasulullah buah anak kita guring benar sampaian Rasulullah wahai Rasulullah anak kami guring benar kada kau digerak-gerak ujar Rasulullah kada tetap aku kada makan kan bimbay gerak buka kamar ujar Rasulullah karena Rasulullah menyuruh buka kamar sekalinya dalam kamar badi buka ini bergaya berbalik mukjizatnya Rasulullah menghidupkan orang mati Rasulullah pada sini melihat kejadiannya waktu di waktu gotong royong mula sungai tadi melihat sidin karena jauh barak sidin kita berbeda melihat kemudian dengan mukjizat sidin yang sudah meninggal tadi sidin hidupkan luar biasa kira-kira yang itu aja kalau ulun sampaikan lah sampaikan semuaan dingin sih nah jadi akhirnya beliau lahir dari 12 Rabiul Awal hari malam Senin kemudian wafat
hijrahnya pun beliau 12 Rabiul Awal juga. Kemudian wafatnya pun beliau 12 Rabiul Awal Senin juga. Kemudian di dalam dikuburkan hari Selasa 13 Rabiul Awal. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita, dosa-dosa saruman kita, dosa-dosa sajirnan kita diampuni Tuhan barataan. Dan mudah-mudahan kita dalam keadaan selalu sehat walafiat, panjang umur, dalam keadaan hidup beriman, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga tak kumpul barataan. Dan mudah-mudahan segala bala bencana dihindarkan Tuhan daripada kita dan keluarga kita dan kampung kita. Dan mudah-mudahan segala hajat kita dan segala hajat keluarga kita dan segala hajat orang-orang yang minta doakan kepada kita dikabulkan Tuhan. Dan mudah-mudahan nang balung kawin cepat kawin, nang balung kawin juga, kawin lagi. Nah, nang sudah kawin diberi anak yang soleh dan solehah. Sekali lagi ulun minta halal, minta ridha lawan pian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin as-salatu wa khazainu wa nuru wa takunu wa nu'minu faratu wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. Ya maulana ya mujib ya hablana ya qibla wa salna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin qarib. Allahumma arina wajha habibika sayyidina Muhammadin sallallahu fid dunya qabla al-akhirah. Allahumma arina wajha habibika sayyidina Muhammadin sallallahu fid dunya qabla al-akhirah. Allahumma arina wajha habibika sayyidina Muhammadin sallallahu fid dunya qabla al-akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.